Хистӕр кары адӕмыл аудын кӕстӕртӕн у сӕ сӕйраг хӕс. Уымӕ гӕсгӕ ӕвӕгӕсӕгӕй цы карджын адӕм аззайынц, уыдонӕн 72 азы размӕ арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны хӕдзар-интернат Забота. Уӕдӕй нырмӕ ӕххуысхъуаг чи ййафы, ӕппӕт уыцы адӕмӕн ацы бӕстыхайы хъарм къултӕ ӕцӕг къонайы ад скӕнынц. Уӕдӕй абонмӕ дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кодтой уӕлӕнгӕйттӕй ӕмӕ йыл уый фӕбӕрӕг ис. Уавӕртӕ зынгӕ фӕивтой ӕвзӕрырдӕм. Цалдӕр азы размӕ хайӕдтӕй иуы бындурон цалцӕгмӕ ӕрӕвнӕлдтой. Ныридӕгӕн уыцы куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Интернаты цӕрджыты цард цас фӕхуыздӕр уыдзӕн, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Хуыссӕнуӕттӕ, хӕрӕндон ӕмӕ хинайӕнуӕттӕ бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцыдысты. Хӕдзар-интернат Забота ныр йӕ хуыз скалдта. Раздӕр фыццаг корпус бындуронӕй сцалцӕг кодтой, ныртӕккӕ та аивгӕнӕн куыстытӕ дыккаг хайад дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Интернаты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм ног хицауад фарны къах ӕрбавӕрдта, сӕ уавӕртӕ хорзырдӕм раивтой. Условия, конечно, были другие. Уавӕртӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр уыдысты, адӕм дзы фылдӕр уыд. Уӕттӕ та аив зынтӕй схонӕн уыд, зӕрдӕ-иу сӕ бамӕгуыр. Иуылдӕр сӕ хъуыд цалцӕг кӕнын. Цардысты дзы ӕхсӕз, аст кӕнӕ 12 адӕймаджы. Мӕхӕдӕг цардтӕн 15 адӕймаджы цы уаты уыд, ахӕмы. Ныр та иу уат дыууӕ адӕймагӕн. Хӕдзар-интернат бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕныны нысанимӕ куы ӕрӕхгӕдтой, уӕд ын йӕ цӕрджытӕ ӕнӕхӕдзарӕй нӕ ныууагътой, баузӕлыдысты сыл, бынӕттӕ сын скодтой алыхуызон уагдӕтты. Чидӕр Дзӕуджыхъӕуы баздад, кӕй Дыгуры районы рынчындонмӕ арвыстой, кӕйдӕр та бахъуыд республикӕйы ӕндӕр ранмӕ фӕцӕуын. Ӕмӕ ныр цыппар азы фӕстӕ ӕцӕг хӕдзары ад сын цы къона кодта, уырдӕм фӕстӕмӕ ӕздӕхынц. У нас работали соцработники. Социалон ӕмӕ медицинон кусджытӕ зӕрдиагӕй кусын райдыдтой. Ног бӕстыхайы сӕм ног тыхтӕ фӕзынд. Нырма бӕстыхай арӕзт цӕуы. Интернаты нымад у иуыл сӕйрагдӕрыл. Арӕзтадон куыстытӕ дзы кӕд райдыдтой, уӕдӕй нырмӕ нӕ директор уырдыгӕй ӕддӕмӕ нал цӕуы. Нӕхимидӕг хынджылӕг дӕр фӕкӕнӕм. Аразджытӕн раст цыма прорабӕй ныллӕууыд, уый хуызӕн. Алцӕмӕ дӕр йӕ цӕст дары. Уагдоны бындуронӕй сцалцӕг кӕныны куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Ӕхцайы ӕххуыс райстой Пенсион фонд ӕмӕ нӕ республикӕйы хицауадӕй. Ӕппӕт ацы аивгӕнӕн куыстытӕ бакӕнынӕн ныридӕгӕн бахардз кодтой 100 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ. Аразджытӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, цы бӕстыхӕйттӕ сног кодтой, уыдоны се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы цӕрджытӕн ам цӕрын ӕнцон уыдзӕн. Зӕгъӕм, фӕзындис сын пандустӕ. Уыдоны фӕрцы дыккаг уӕладзыгмӕ ӕнцондӕрӕй схизӕн уыдзӕн. Уыдзӕн ма дзы дыууӕ ног физкультурон залы, фӕлӕ ууыл диссӕгтӕ нӕ фесты. Сифтонг сӕ кӕндзысты ног кусӕнгӕрзтӕй. Афтӕмӕй ам цы карджын адӕм цӕрынц, уыдоны ӕрвылбон цы процедурӕтӕ ацӕуын фӕхъӕуы, уыдон уӕлдай ӕхсызгондӕр ӕмӕ ӕнцондӕрӕй кӕндзысты. Мы нашли спонсоров, кто нам оплатит спортивное оборудование. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм кусӕнгӕрзтӕ. Ссардтам, ӕхцайӕ нӕм чи фӕкӕса, ахӕмты. Ис нӕм се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕм дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм ӕххуысы фӕрцы сын нӕ бон уыдзӕн се нӕниздзинадмӕ биноныгдӕрӕй ӕркӕсын. Фӕзындзӕн нӕм физиокабинет дӕр. Куыд нӕ бон у, афтӕ дзы кусдзыстӕм, цӕмӕй рынчынтӕ ахӕм ӕххуысӕй дӕр цух ма уой. Хӕдзары-интернат Забота-йы бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Йе ддаг бакаст саивгӕнӕн куыстытӕн сӕ 90% конд ӕрцыдысты. Базилдзысты ма кӕртмӕ дӕр, срӕсугъд ӕй кӕндзысты ног аив цатыртӕ, фӕзындзӕн дзы ног забор дӕр. Аразджытӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, ноябрь та ногӕй цӕрджытӕ кӕй ӕрбамбырд уыдзысты. Уыимӕ ма зӕрдӕ дарынц, сӕ ног цӕрӕнбынат сын цин кӕй хӕсдзӕн, ууыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.